بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. АллахӀа сийлахь Къуръан чохь боху: «وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين». Хьехаде, карладаккха, хьехадаро, карладаккхаро бусалба нахана пайда ба хьуна аьлла. Вай Дала мукъ лахь бусалба нах ду, вайна пайда хир бу. Азкаршна лаьцна. Азкар бохург ду зикр, Дела хьехор бохург ду. Шадолу дина Дела хьехор тӀе доьдуш ду, ша дика дин массо а, дин мишта доьдуш ду аьлча, Дела хьехор тӀе доьдуш ду кхара дин. Ла илаха иллаллах аьлча, уггар коьрта зикр ду кхара дуй, уггар коьрта Дела хьахор, ла илаха иллаллах бохург ду. Ша Ӏибадат хьакъ долуш верг АллахӀ бен вац. ТӀаккха вай Ӏумрат дечу хенахь: «لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك». Ас жоп делла хьуна, ахь кхайкхам бинера, Ӏумрат дан, хьаж дан волий хьуна жоп делла, ла шарика лак, хьоьца цхьа а накъост вац. Иза Дела хьехор ду, АллахӀ цхьаъ вар ду. Ал-нафью вал исбат олу цара. Ӏибадат АллахӀна цхьаьний дар, АллахӀ воцчун цхьаьна Ӏибадат ца хилар. Цу тӀе доьдуш ду ша ду Ӏибадат. Ла илаха иллаллах. Шен Ӏибадат хьакъ долуш цхьа а вац, нафью. АллахӀ воцчунна Ӏибадат хьакъ дар цхьа а ца хилар. И дӀадоккху ахь, иллаллах аьлча, АллахӀ бен, АллахӀна а цхьаьна Ӏибадат вац. И ду, и дин бух бу иза. Цунах ма аьлла пайхамар шен девашига аьлла Абу ТӀалиб: «يا عم، قل لا إله إلا الله أحاج لك بها عند الله». Ай сан деваша, алахь, ла илаха иллаллах алахь, и бахьана долуш АллахӀна хьалха шафаӀат йийр дара ша хьуна, тӀехӀуттур вара ша хьуна аьлча. Хьо дин чу воуьйтуш долу дош ду иза. И аьллачул тӀаьхьа хьо бусалба хуьлуьйтуш дош ду и ла илаха иллаллах. «أمرت أن أقاتل الناس حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله». Пайхамара нахаца царна тӀом бе аьлла шега, цара ла илаха иллаллах аллалц. Ано керста нахаца царна. Цара аьлча, «وإذا قالوها», цара аьлча, «عصموا مني دماءهم وأموالهم إلا بحقها». Цара соьга шен даьхни, шен цӀийш лардина цара, и ла илаха иллаллах аьлча. Ла илаха иллаллах стага аьллачул тӀаьхьа, и стаг бусалба хуьлуш ву, цунна хьан тӀекховда йиш йолуш вац. Цунна сий тӀекховда йиш яц. Цунна даьхни тӀекховда йиш яц. Цунна стагана массо а хьарам хуьлуш ду хьуна. «إن دماءكم وأموالكم وأعراضكم بينكم حرام». Шу цӀийш, шу даьхни, шу сий, шу вовшахкъа хьарам ду шуна боху. «فلا تظلموا أنفسكم», шайн дохучун зуламаш ма де, къинош хьаьжна царна. «ولا ترجعوا من بعدي كفارا», со дӀаваьллачул тӀаьхьа керста нах санна ма лелалаш, керста нах ма хилалаш, керста нах ма хилалаш бохург ду, керста нах санна ма лелалаш, «يضرب بعضكم رقاب بعض». Вовшах кортош йоху цара, вер ваккха керста нахана юкъахь. Царна цхьа а хӀума чоьхьа хилча мегаш дац кхин. Шу иштта керста нах санна тера ма хилалаш, боху АллахӀа, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. И ла илаха иллаллах уггар деза зикр ду, АллахӀ хьехор ду иза. Оцунна царна стаг дин чу вогӀуш ву, оцунна ла илаха иллаллах аьллачул тӀаьхьа, цунна ма аллара, цунна цӀий, цунна даьхни, цунна сий бусалба нахана хьарам хуьлуш ду. ТӀаккха Дела хьехорца хӀун пайда хуьлу? Дела хьехорца пайданаш, дукха пайданаш бу. Делахь цхьа уггар чӀогӀа, уггар чӀогӀа, о дуьнен чохь гӀайгӀа бала латтош, уггар чӀогӀа нехан коьрта Ӏалашо ю, о дуьнен чохь стага уггар цо холчу хӀоттош, сингаттамо холчу хӀотто кхин, воккха гӀайгӀано, балано холчу хӀотто кхин. А Дела хьехоро, Дела хьехочу хенахь и сингаттам, гӀайгӀа, бала, вага дӀа а беш ду, зикруллах. «الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله». Шаьш ийман диллина, ийман диллина, АллахӀах тешна, къематдийнах теша, цо баккхийна пайхамаршах теша, АллахӀа доссийна жайнашах теша, Делан маликашах теша, Делан къадарах теша, ийман диллина болу нах буй, тоьшалла деш, тоьшалла деш АллахӀ воцург шен Ӏибадат хьакъ долуш цхьа а ца хиларца, Мухьаммад цуьнан элча хиларца, ламаз деш, закат луш, марха бутт кхочуш, хьаьж цӀа оьцуш берш. И пхи рукн, ислам рукни, ялх рукн ийман дерг. И, уьш бу ийман дилларш. «الذين آمنوا», тӀаккха хӀун хуьлу царна? «وتطمئن قلوبهم بذكر الله». Йо дегнаша синтеме хуьлуш берш, паргӀат долуш берш. Муха? «وتطمئن قلوبهم بذكر الله», Дела хьехорца. Ахь Ӏуьйранна азкараш дича самаваьллахь, малх баллалц. Хьан дагна синтем хуьлу, паргӀато хуьлу. Хьо АллахӀ дагавогӀуш ву хьуна. Суьйра малх чу бужучу хенахь азкараш до ахь, Дела хьехо ахь, хьан дог паргӀат долу, хьан дог синтеме долу. Хьуна хаьа хьан Дела вуй, хьо вахар муха ду Дала, АллахӀ Ӏазза ва Джалла со кхоьллина ву, дуьнен чохь со тесна витина вац, со со цуьнан лай ву, со цуьнан Ӏибадат дан дезаш ву бохуш, и коьрта чохь ду хьан Дела хьехочу хенахь. Хьуна АллахӀа, хьуна эхарт дицделла дац бохург ду иза. ГӀопалчарах вац хьо, гӀофилинашах вац хьо. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله. Дела хьехор царна дегнаш ша паргӀат долуш берш, синтем хуьлуш берш. Юха бах: ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Само елаш, сема хилалаш, Дела хьехорца бен дегнаш паргӀатдойр дац хьуна. Хьо мичча психологчун хьо тӀе гӀур ву, ва лоьрашна тӀе гӀур ву, хьуна дарбанаш дийр ду цара, дарбанаш тӀох-тӀох долу хӀуманаш цара дийр ду. يعلمون ظاهرا من الحياة, бу АллахӀа, الحياة الدنيا. Дуьнен чохь долу тӀох долу хӀуманаш хаьа царна, дахар тодеш долу хӀуманаш хаьа царна, тӀох долу хӀуманаш дуй. وهم يعلمون ظاهرا من الحياة وهم بالآخرة هم غافلون. Эхартахь долчунна уьш гӀопал да бу, бара, гӀопал бу уьш. Эхартахь дерг, хьуна АллахӀна юкъахь дерг, чухула дерг дуй, даг чохь дерг. Иза оцунна дарба хир дац. Динций бен, Дела хьехорций бен, Къуръанца бен. قل يا أيها الناس اتقوا ربكم. قل يا أيها الناس قد جاءتكم. قل يا أيها الناس, ахьа ала, хӀай нах, قد جاءتكم موعظة من ربكم. Шуна билггал Делера хьехам беана шуна. Хьехам Къуръан ду иза. وشفاء لما في الصدور. Даг чохь дерг дуй, цунах дарба ду. А даг чохь хьан цамгарш яц, хуьлийла хьан мунепкъал хуьлийла хьан, цамгар, рия хуьлийла хьан. Тайп-тайпана, баккъал даг чохь йолу цамгарша, маьӀангахь йолу цамгарша, дукха ша йолу цамгарша, даг чохь хуьлуш йолу цамгарша, панический атакаш, кхидерг массо а, شفاء لما في الصدور, даг чохь мел, кийрахь мел долу лазаршна дарба дахьаш деана ду и Къуръан. وننزل من القرآن ما هو شفاء. Къуръан чохь нахана дарба хуьлуш дерг доссийна. Цундела ша долу дарба динца ду. Хьан чухула хьуна АллахӀца юкъаметтиг хьан, и хьан нисъеллачул тӀаьхьа, кхидӀа дерг ша дика атта хуьлуш ду хьуна. КхидӀа дерг массо а АллахӀа атта доккху хьан дог дуй, хьо Дела хьехош волчу хенахь, хьо АллахӀах кхоьруш волчу хенахь, цу тӀедехкина хӀуманаш хьо кхочушдеш волчу хенахь, цуьнан дозанаш ахь лардеш волчу хенахь, хӀара хьанал ду, хӀара хьарам ду, хӀара дича суна АллахӀ реза хир ву, хӀара дича суна АллахӀ реза хир вац бохуш. Оцунна хьан дийна, хьайн ламаз деш, хьайн марха кхобуш, хьайн деца-ненца дика хуьлуш, нах лулахошца дика хуьлуш, хьо хьайна тӀехь долу хӀума, хьайга далуш долу хӀуманаш хьо лардеш вуй, хьан дог синтеме хир ду, хьо буьйсанна дӀавуьжуш, паргӀат ког дӀакъаьстина дӀавуьжур ву хьо. Амма къинош хьарчош волуш, АллахӀан дозанаш хедош волуш, АллахӀан Ӏибадатехь ледарлонаш еш волуш, я вообще ца деш волуш, цхьа наха зуламаш дина волу, цхьаьнниг хьаяьккхина, цхьаъ вийна, цхьаьнниг лачкъийна, хьо паргӀат ког хьаьрчина дӀавуьжур вац хьо. Цундела ма хилла Ӏумар, радияллаху Ӏанху, ша халифа волчу хенахь, халифа волчу хенахь бусалба нехан 10 кӀел дӀатаьӀаш хилла, мичча хенахь буьйсанна юкъа ара а волий шен, бусалба нах ву, муха ду те олий, волало хьош хилла бах иза. Мединатехь хӀун ду, ара а волий. Хийла тӀекхаьчча, буьйсанна бер даккхуш йолу зуда бер делхаш тӀекхаьчча, хӀунда доьлху дӀа? Иштта, иштта, хӀуна яа яц сел, декхачара доккхуш ду ша. ХӀунда ца ду, хӀунда доккхуш ду хьан декхачара, жимма а ду аьлча, бусалба нехан амир вац, цо декхачал даьккхинчунна бен, байтул-мал, государство, казна тӀе ахча даьхни луш дац. Цундела, ах, вай декхачара доккхуш ду ша. Вай хьо Дала къинхетам бар. Ма ваккхалахь и декхача, ма даккхалахь. ХӀин ша, хьо дош ло хьуна, хӀинцул тӀаьхьа Ӏумар дийр дац хьуна. Декхачарна, декхаш долчарна а лур ду хьуна цо аьлла. Ва байтул-мале ша ваха а вахана, цунна хӀу дан дина меттиг ю-кх Ӏумар, радияллаху Ӏанху. Цул тӀаьхьа хийца иштта буьйсанна волало хьош хилла бах буса хӀун ду. Цундела нийсо еш хилла цо, даьхни дӀасадоькъуш хилла массарна, закаташ дӀасалуш хилла, ва вен чу иккхина цхьа а хӀума кхунна лачкъор ца хилла, хӀунда аьлча лачкъо ма хилла ца хилла цигахь, хьадеана долу закат дӀасадоькъуш хилла, сагӀанаш дӀасадоькъуш хилла, лачкъа хӀума хилла ца хилла, хилла ца хилла, кхо сагатдан вац ца хилла, цхьанна зулам ца дина, зуламаш ца дайтина, цундела муха аьлла, оцу римский, оцу посоло муха аьлла, вано веанчу хенахь, тхо ваийтинчу хенахь. ТӀаккха даккхий латтанаш хьа а дохуш волуш, боьлхуш, Перс махка хьа а баьккхина, Рим, Шам хьа а яьккхина, гена дӀа чу кхаьчча ма хилла, ванах нах хӀун нах бу те бо аьлла, вукхара ваийтина хилла геланча, посол ваийтина хилла, веача муха мича кхаьчча. ХӀара хӀинца Мединат ю, цу хенахь буют шаӀбия олу кхача, буют кибарчигара дина, иштта йоцу поппара дина долу гӀишлош йолуш хилла уьш. Мичахь оцу юкъахь вон аьлча. ХӀара ваъ вира, юкъа вуьйцуш хилла, цхьа кхо, цхьа замок, цхьа дворец лоьхуш хилла, шена ца карийна олу юха вогӀуш хилла, юха, юкъа хьажуш хилла, юха, юкъа вуьйцуш хилла. Восо дӀатӀевигийша цига аьлча, дӀатӀевигийша, ван, цхьа цунна хӀусам, эцу маьждиг хилла, эцу маьждиг ӀиндагӀ кӀелахь, диттан кӀелахь, хурман диттан кӀелахь вижина олуш хилла. ХӀара ву шу халиф, ха воху халиф. ХӀара оккхул латтанаш, оккхул нахаш карахь долу стаг хӀара ву аьлла, ву. Самаьлчул хӀу вешар хьуна аьлла. И тӀевеана стаг шайн дӀо, шайн римский духар ду, иштта мажа дӀаешнаш, хьан тӀевеаш. Цу мажа еш стаг дуьхьал гина хилла, цу иштта дӀавийзина хилла бах Ӏумар, дукха чӀогӀа иза дегаза гӀетта, юьхь цунна иштта гина. Стаг вац, мажа йоцу стаг гина. Мичара ваьлла вала. Да, иштта, тӀаккха цо аьлла бах цо. Охрана яц, кхин ма дац, важа дац. Дац шен цхьа хӀума, ша хӀу, шен меца ладе хӀума аьлла. Ша дерг дӀайистхуьлуш ву. Шен кху буса яхьа и лачкъа и нахана ма яа яц, дерг ша дӀайистхуьлу кхаьчна. Цо аьлла бах, нийсо а яа ахь нах царна. Нехан хьакъ дӀа а делла ахь. Цундела хьан паргӀат наб бина къа, тун дитга паргӀат наб беш ву къа аьлла бах цо. ТӀехула хьаьжча къе вала, дог чохь чӀогӀа паргӀат хилла, иза хилла, асхьабаш хилла, а дуьненах, дуьненах хоттабелла ца хилла. Тахана ойла йича уггар дукха хьуна хьан синтем хуьлуш стаг хӀун ду хаьий? АллахӀа хьан деллачун хаам бар, тоам бар. АллахӀа деллачун ахь тоам бой, хьол вехаш стаг ма вац. Хьо цхьанна хӀуманах зависимо ца ву, АллахӀа хьан деллачун хьо тоам беш валахь. Хьо тоам ца бича тӀаккха хуьлуш ду и. АллахӀа деллачун шукар дича, АллахӀа кхин ниӀмат сов ду бах ша. «ولئن شكرتم لأزيدنكم». Аша шайн делла долу ниӀматашна ша шукар дахь, шайн ниӀматаш кхин а сов догӀур ду шуна. «ولئن كفرتم», аша шен куфр лой, инкар лой шен ниӀматашна. «إن عذابي لشديد», шен шог ду шуна. ТӀаккха Дела хьехор дуьйцуш дара кхо. Асхьабаш деш хилла. «تعال نؤمن ساعة», уьш хьавола царна, сахьт чохь цхьа кӀеззиг заманчохь ийман дилла, ийман карладоккху вай уьш хилла цара. Охьаховший, пайхамаргара хьуна хӀун хьадис хезна? Хьуна хӀун хьадис хезна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам? А аята хьуна хӀун, шайн керла хиъна долу аят доьссинехь, цунах лаьцна дуьйцуш хилла бах цара, ийман хьаладовлуш хилла боху церан. Вовшах кхетар царна. ТӀаккха цхьана дийнахь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, маьждиг чу веана хилла бах. Чу веанчу хенахь, вовшах кхетча асхьабаш гина-кх царна иштта вовшах дин дуьйцуш. Шу хӀун деш ду аьлла. Тхо иштта вовшах кхетта-кх, Дела хьехо вовшах кхетта-кх тхо иштта Къуръан а доьшуш, иза а доьшуш, вовшах кхетта-кх тхо аьлча. «الله ما جلستم إلا لهذا». АллахӀа дуй бууш, и хӀума бахьана долуш ши бих бахьойшан дац шу. Дела, АллахӀ дагаваий дилна, АллахӀ вийца вахучан ду шу аьлча. Иза бен дан ма дац аьлча. ВаллахӀи, пайхамар хууш хилла и. ХӀинца Жабраил малик схьаэттах со, стигалахь лекха а ву АллахӀ Ӏазза ва Жалла маликашна хьалха, шух дозалла деш, хьовсийша лайш, со хьехош ву шуна бохуш. Со гина воцча. Дозалла деш. «يباهي به الملائكة», маликаш хьалха дозалла деш. Шен лайш хьахош волу. АллахӀ Ӏазза ва Жалла ша волчу хенахь цо хьахавахь, ша иза а хьахор ву ша волуш. Нахана юкъахь цо ша хьахавахь, стигалахь долу охӀлан хьалха хьахор ву ша иза, аьлла. Шен лай хьахор ву аьлла. Вай хӀинца АллахӀ хьахош дуй, АллахӀ вай хьахош ву цигахь. Валли, ахь цунах хьо баккъал хьо тешна мел доккху ду хаьий. ХӀинца вай Дела хьехош ду, АллахӀ Ӏазза ва Жалла вай хьехош ву шен малаул аӀла. Цо ша хьан аьлла ду-кх. Маликаш го бой. Лахала Дела хьехош волу тоба. Дуккха нах хила мегаш бу хӀинца. ГӀопал, пийшан Ӏохкуш, боьлуш, самукъа долуш. Там музыкаш юккъехь, керстанахна юккъехь, бусалба нах. Уьш оцу нахана юккъехь Дела хьехош волу тоба деш маликаш лахала гӀай, го бой. ТӀехула цхьа го бо, шолгӀа кхин го бо, стигала хьалакхаччалц иштта хьалабоьду бах и го. ТӀаккха хӀун царна? Дела хьахош болу стагана тӀе, наха тӀе спокойствие тӀейогӀу царна, сакина яц. Маликаш го бо царна. ТӀаккха АллахӀа шен хьалха малаул аӀла хьовса бо уьш. «ما اجتمع قوم في بيت من بيوت الله يتلون كتاب الله ويتدارسونه». Цхьана Делан цӀа чохь вовшахкхетар бац къам. Къуръан доьшуш, и Къуръанах вовшах кхетам гӀерташ, дуьйцуш. «إلا نزلت عليهم السكينة». Царна паргӀато, церан дегнаш чу паргӀато юзуш бен. «وغشيتهم الرحمة», АллахӀан къинхетам царах боьдуш бен. «وحفتهم الملائكة», маликаш царна го беш бен. «وذكرهم الله فيمن عنده», АллахӀ ша волчохь хьахбеш бен. ТӀаккха Ӏеламнаха китаб, именно маьждиг чохь хилар ас шарт а яц аьлла, мичча меттигехь иштта хӀара санна хӀусам чохь вовшах а Дела хьехош тоба хилча. И ду иза Дела хьехор, Дела хьехоро ийман чӀогӀа хьаладоккхуш ду. Дика хила болу лайша массо а хенахь Дела хьехош хилла бах. Тоба деш Деле боьрша а хилла, Дела хьехош а хилла. Нахана луьйш ца хилла. Наха кочахь боккхуш ца хилла. Наха нисбан гӀерташ. Да, диканиг де, вониг ма де, алар ца хилча йиш йоцуш ду вай динехь. Хьо воьдучу новкъахь хьан дика галдаьллиг я хьуна. Галдаьллиг, иза хьан ницкъ кхача куьйгаца нисдо ахь, ницкъ ца кхача маттаца нисдо ахь, ницкъ ца кхача дагца реза ца хуьлу. Иза долуш ду, и ца боху вай. Вай бохург ду хьан, нехан сий тӀе кхийдар, нехан дин тӀе кхийдар. Хьо бусалба вуй, ваций, хьо ма вац цунна хьукам дан веана, и бусалба вуй я вац. Хьоьга ма дац иза. Цунна шен АллахӀна юкъахь дуй. Дац, хьан нийса долуш цхьа хӀуманаш, хӀара мегар дац, хӀара иштта ду, важа ду аьлла ша ду. Амма хӀара дин чу аравоккхуш, хӀара дин чу кхуссуш, Хьан хӀун ву? Хьо Ӏелам стаг вац, я Ӏелам на, мутт Ӏелам вац. Я кхин 100 шар чохь ваьхча хир а вац, и хӀуманаш мел дуьйцу. Хьан къинош хьачул дагана, хьуна ма ца ло. АллахӀ Ӏазза ва Джалла, хьуна шена юкъахь долу къа хьарчича, хьуна АллахӀна юкъахь дерг АллахӀ къинхетаме ву, ва рахьмати васиӀат кулла шай. Сан къинхетам массо а дӀалоцу. АллахӀ тоба динчун гечдеш ву. Хьуна халкъана юкъахь дерг ду хала. Эцу меттехь АллахӀ вац цигахь гечдеш. Цигахь и хьуна вайна юкъахь вовшах чу деций шу. Ахь ас хьо къинтӀера ваьккхича бен, ас хьуна дина долу гӀийбатах со паргӀат волуш вац, къематдийнахь жоьпе волуш вац со. Со хьан сий тӀе кхойчу, хьо суна къинтӀера ваьлча бен, со вахалуш вац, со сацийна ву. Сират тӀе тӀе дехьа ма дойлахь вай, вовшах вайга чӀир вуьйцу тара йолуш ю. Стаг а вийнехь, стаг вийнехь. И такхабан валур ву бах, дӀаоьхуш, цӀиш дӀаоьхуш долуш коча дахар, со вийна окхунга хатта, я Рабби, окху хӀунда вийна со аьлла, иштта хьан такхур бацо. Прикинь, ас 100 стаг вийна, ас 100 стаго мушрик тесна хьавалур хьо массара, хьо оьхуш цӀий долуш, окхо тхо хӀунда дайъана бохуш. Представь, да, мел даккхий хӀуманаш хир долуш ду къематдийнахь. Имам ШафиӀи дакъа кхетам гойту чӀогӀа цӀа дӀаеш ду хӀума дагахь Ӏемаш хилла, чӀогӀа кхетам хилла цунна белла. شكوت إلى وكيع سوء حفظي فأرشدني إلى ترك المعاصي فأخبرني بأن العلم نور ونور الله لا يؤتى العاصي. Байт шаьрин цо. Шен шайх Вакиъ ибн Джаррахь бохуш воккха Ӏелам стаг хилла цунна шайх. ЧӀогӀа хьафиз хилла цунна шайх а дац. ما رأيته ممسكا كتابا قط, аьлла цара. Буйнахь жайна долуш шен гина а вац, я массо а дагахь хилар цунна Ӏилма. ТӀаккха ша шайх волчу ваханчу хенахь, цо дӀадеш долу дарс кхин цӀа дӀадеш, шо кхечу ца тӀе, кхечу ца лах, корта дӀалоцуш ца лах. ТӀаккха ша цуьнга аьллера бах, иштта, корта кхечу вац, хӀун дина ахь, хьан хӀун хиллера аьлла. ХӀара хьажал аьлла. ХӀара Ӏилма ду, хӀара Ӏилма нур ду хӀара. ХӀара АллахӀа хӀара шен нурах Ӏеса нахана луш дац цунна аьлла. Кхин цхьа къа хьарчийна хир ду аьлла. ХӀокху новкъахь воьдуш хьан хьалха дӀавоьдуш зуда хилла, цуьнан коч хьалатасъелла цунна, и кӀажа, иштта кӀажа гучубаьлла хилла зудчун. Цига хьаьжна хилла иза. И шена хьажар, и цига, и бӀаьрг кхетар бахьана долуш, дарс хьалоцуш ца хилла цуьнан коьрто. Хьо ван нахана гӀийбаташ, бухӀтанаш деш лелаш волуш ву. Нах, Ӏелам нах такфираш деш, хьо лелаш хилча, хьо ас Ӏелам нех сийна тӀе кхеташ хилла, огар Бухари тӀе хьалакхаччалц. Хьуна хӀун Ӏилма Ӏемар ду? Хьох хӀун Ӏилма хир ду, хир ма дац. Хьо ислам беш фитна охӀла бу, фитначиш бу уьш. АллахӀ лардойла оцунах. АллахӀ лардойла вай, Ӏелам нех сий тӀе кхийдарх, бусалба нех сий тӀе кхийдарх. АллахӀ Ӏалашдойла вай. Цундела хьан Дела хьехош хилча хьан ийман хьалдо, хьан ийман хьалдаьлча хьоьга. Хьоьга адаман вониг ала ца ло, вониг даа ца ло хьоьга. Бусалба нахана цхьа уьш дукха безаш хуьлу хьо, бусалба нахана гӀо дан лууш хуьлу хьо. Бусалба нахана гӀуллакхе хьажа лууш хуьлу хьо. АллахӀ шен бусалба ваша шен вашига хьожур ма вац, АллахӀ цуьнга хьожуш бен. Хьо ламаз дина даггара АллахӀ хьаставан маьждиг чу араваьллачул тӀаьхьа, хьоьга ахь лелош долу цхьацца хӀуманаш лелор дац хьоьга. Хьо цхьа къа хир ду-кх хьоьга, даггара ламаз дина, я жамаӀатаца. Даггара сужуде хьаставелла, Деле дуӀа дина, хьо араваьллачул тӀаьхьа, азкараш дина, Дела хьехавина. Я Ӏуьйранна деза малх хьалабахьа Дела хьехий ахь, хьо аравелла, и ден беркате ду хьан. Дийнахь ларло хьан массо а хӀуманах. Суьйранна малх чу бузчу азкараш де ахь. Ас малх чу бузди, хьайн болу цӀанвелла хьан, хьан тоба дина, хьан къинош гечдина, синпаргӀат ву хьан. Пхьуьй ламаз дина, хьан ламаз хьан чу ваханчул дӀавуьжу, паргӀат дӀавуьжу хьо. АлхьамдулиллахӀ, вали. Дела хьехар, паргӀат дӀавуьжу хьо. ДӀавуьжу, юха дӀавижинчу хенахь паргӀат наб кхета хьуна. Пхьуьй ламаз дале цхьа сахьт хьалха, ах сахьт хьалха сама а волахь. Уггар АллахӀ къинхетам тӀе буш хилла хан. Ас метте хьала а гӀотти хьай, хьан витр ламаз дина, хьан Деле доӀа доккху. АллахӀ хьан воккху. Хьайн доӀа, я АллахӀ, хьайн къинхетам бай, я хьайн къинхетам бай, массо а къинош цӀанвай. Хьайн къинхетам бай, хьайн дукха везаш волу лай вехь со олу-кх. اللهم حبب إلينا الإيمان, иман дезаш дехьа тхо, тхан иман дезийтахьа тхуна. وزينه في قلوبنا, тхан дегнаш чохь хаза дехьа. وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان, керстаналлий, Ӏесаллий тхан дегнашна ца езаш дехьа. Хьайн доӀа динчул тӀаьхьа АллахӀа хьуна жоп ца луш хьо витар ма вац. Мила вара доьхуш, ша жоп лур вара. Мила вара шен къиношна гечдар доьхуш, ша цунна жоп лур ма дара. Юха сатасале, Ӏуьйра ламаз азан дара, астагӀфируллахӀ, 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 ва атубу илайхӀи бохуш. Азкарш до ахь. ТӀаккха аят кӀел ведо. كانوا قليلا من الليل ما يهجعون. Бара-кх уьш буьйсанна кӀезиг де наб ца еш. وبالأسحار هم يستغفرون. Сатосучу хенахь, сухьур еш хилла хан юй, мара лоцуш хилла хан ю вай. Оцу хенахь шен АллахӀе, шен Деле къиношна гечдар доьхуш берш аьлла. Ас лайшка кӀела. Ас метта тӀе буш болу къинхетам бац, АллахӀ Ӏазза ва Жалла тӀе буш болу къинхетам. РахьматиллахӀ, АллахӀ къинхетамаш бац, цу хьан тӀе буч болу. Цу чохь хьуна хуьлуш болу, хьуна беркате, хьан дахарна, ша дерг Ӏуьйра ламаз азан до хьуна, маьждиге, хьан суннат ламаз дой. И ши суннат ламаз деш, хьан дегӀан, хьан дагана хуьлуш болу тама, о дуьнен тӀехь ша ду хьан дӀаделча а дӀалур бацара хьайн. Цул тӀаьхьа маьждиге воьду, астагӀфируллахӀ, астагӀфируллахӀ, ла илахӀа иллаллахӀ, субхьаналлахӀ, валхьамдулиллахӀ бохуш, дӀавоьду. ТӀаккха ламазехь, маьждиг хьурмат дохь, Ӏуьйра ламаз дохь, Ӏуьйра ламаз жамаӀатаца дохь. Ламаз дечу хенахь, ман салла салатан маӀа жамаӀа, жамаӀатца Ӏуьйра ламаз динчун, фа хӀува фи зимматиллахӀ, АллахӀ Ӏуналла кӀелахь ву и боху, АллахӀ ларвеш ву хьо цу дийнахь, Ӏуьйра ламаз жамаӀатца динехь. Фала тахфируллахӀа фи зиммати. АллахӀ Ӏуналла кӀелахь волу вуй, цунна тӀекхача ма гӀерталаш. АллахӀ Ӏуналле хьоьга даккха ма гӀерталаш боху. Шу гӀуллакх тишка ду. Любой стаг хьуна зен дан ваьлча цу дийнахь, АллахӀ чӀогӀа сийсазвийр ву-кх, АллахӀ юьхьӀаьржа ву-кх иза. Хьан даггара Ӏуьйра ламаз хьан маьждигехь динехь. ТӀаккха Ӏуьйра ламаз дича хьан фарз ламаз тӀехь азкараш дохь, Дела хьахавахь. СубхьаналлахӀ, субхьаналлахӀ боху. ХӀун ду хаьий шуна? Массо а вочунах цӀена ву-кх хьо, я АллахӀ, боху. АлхьамдулиллахӀ, ша болу хастам бу-кх хьажа, ахьа со 6 миллиард адам ю-кх, со цхьаъ бусалба хиларна. Аса 6 миллиардах 1 миллиард, ах миллиард бу бусалба нах, аса бусалба нах вина ахьа со. Аса 1 миллиардах и дин лелош верг мила ву? ЦӀарца бен боцурш ма бу, ламаз, марха хӀума а доцуш берш ма бу, цхьа ах дӀабаха. Бусалба нах бу. И дин лелош берш цхьа галлел тобанаш, цхьа шиит хила йиш яра хьо, цхьа галваьлла, цхьа беллачу нахе кхойкхуш, цхьа ширкаш дешчара хила йиш яра хьо, АллахӀ ца вина хьо, шен къинтӀера бина. Шега цхьаьна кхайкха а кхойкхуш, ша, цунна цхьаьна Ӏибадат деш, цунца накъост ца вешчара вина хьо. Оцу дай-наной бусалба делла хьуна. Йиши-ваши бусалба бу хьан, алхьамдулиллахӀ, ламаз, марха довзийтина хьуна. Мел боккха къинхетам бина хьох. ТӀаккха АллахӀна шукар муха дийр дац, оццул даккхий ниӀматаш вайна делла, АллахӀна шукар муха дийр дац вай. ТӀаккха малх хьалабалале хьан Дела хьеха а вой. Малх хьалабаьлча хьан дуьхьа ламаз дӀа хьан чу вогӀу. И дийнахь хьан дог чӀогӀа паргӀат хуьлу, хьан дог синтем, бусалба нахана гӀо а хьоьга дало, бусалба нахана гӀуллакхе хьо хьажало, бусалба нахана оьгӀаз хьоьга ца во, цхьа арахь цхьа кӀоршаме цхьа хьоьга вистхилахь, собар дий, салама, маршо йо хьуна, дӀаволу-кх. Ва Ӏибадур-Рахьманиллазина ямшуна Ӏалал арди хӀавна. Ар-Рахьман, АллахӀ, Дела вуй къинхетам волу, цуьнан лайш латтехь лелаш болу бай. Ва иза хатабахумул жахӀилуна салама. ЖахӀил нах, цхьа кӀоршаме вистхилча цхьаьна: «Ва дӀагӀерта хьо, машен тӀе». «Салам, маршо йо хьуна, брат». ДӀаволу-кх. Хьо, хӀинца хьуна хьан иштта ца валаре, Дела, хьан со кхеро, со кхеравелла меттар ду. Хьо лекхахь ву хьо, ийман хьал, лекхахь ду хьо, ийман хьо, и лахара гуш ду хьуна, со сага гуш ду хьуна, ша кӀезиг чоттеш вац хьо цу хӀуманаш. ДӀаволу-кх. ТӀаккха суьйре тӀе кхочу, суьйре тӀе кхочу. И то же самое, хьан азкараш дай балха чу буччу хенахь, маригаш хилалаш ма яхь, Дела хьеха а вай. Ӏуьйра амсайна ва амсал мулку лиллахӀ, суьйренга дойла-кх вай. Ша долу АллахӀан Элал дац, иза а суьйренга даьлла-кх вай. Аьлла, иштта хьан азкараш до ахь. ТӀаккха буьйсанна хьуьй ламаз дан чу охий, хьай дӀавуьжу. Иштта денош дӀадоьлху. Хаза дахар гӀуллакх. Рицкъан са гатто ахь, рицкъ, ахь ламаз мел доху рицкъаш АллахӀа ма долу. «Ваъмур ахлака», пайхамар бах, «ваъмур ахлака биссалати вастабир Ӏалайха», хьан доьзалга ламаз де алахь, оцу ламаз тӀехь хӀуттуча латталахь. «Ла насъалука ризкъан». Оха ризкъ ца доьху, ризкъ оха лур ду, са ма гатде цо ма, хьан ламаз де, хьан доьзалга де ала. Бохуш АллахӀ ву Ӏазза ва Жалла. Хьо къинош хьарчдарца ризкъ кӀезлуш ду шуна. Къинош тоба деш мел ду, ризкъ АллахӀа хьадолуш ду шуна. Ризкъана ахь уггар чӀогӀа сагатдеш мега ду. И ризкъ шен ца хила, оцунаш ма сагатдо, АллахӀа царна юкъаметтиг нисъелча ца сагатдо. Амма мичара даьлла ца хууш, уф, хьакхочу кхо. Мичара даьлла ца хууш. Декъалочу АллахӀа ша хьехор лойла вайна, ша везор лойла вайна. Вай юкъахь барт бойла лекхалочу АллахӀа. Лекхалочу АллахӀа цхьа ийманаш хьала а дойла, вовшах деза а деш, вовшах лара а ловш, хьайн дезарг хьан бусалба вешин деза а хууш, хьайн ца дезарг хьан бусалба вешин ца деза а ца лууш, цхьа бертахь хьан, цхьа уммат хила дӀахӀоттийтийла вай. Бусалба нах вовшах дукха безаш, керста нах ца безаш, иштта хуьлуьйтийла вай лекхалочу АллахӀа. Ал-вала вал-бара вай дегнаш дӀачӀагӀа а дойла АллахӀа. Лекхалочу АллахӀа оха мажлисера вай хьал ма хӀоттийтийла, массо а къиношна гечдеш бен. Лекхалочу АллахӀа оха мажлисехь хӀинца вай вовшах ма тохара, къематдийнахь Фирдовс чохь, аӀла чохь, уггар лекхара ялсамани чохь вовшах тухийла вай. Ва ма залика ӀалаллахӀи би Ӏазиз. АллахӀа хала дац и хӀуманаш АллахӀа Ӏазза ва Жалла. Ва ахиру даӀвана алхьамдулиллахӀи раббил Ӏаламин.